byrjum við. Góðan daginn, velkomin að þennan bæjarstjórnarfund nr. 544. Í dag er 19. desember og klukkan er 5. Mættur eru Gylfi Ólafsson, Jóhann Birkir Helgason, Kristján Þór Kristjánsson, Nanný Arna Guðmundsdóttir, Magnús Einar Magnússon, Steinunn Guðný Einarsdóttir, Elspeth Samúelsdóttir, Guðmundur Ólafsson, Kristín Jóhannesdóttir og Bryndís Ósk Jónsdóttir sem er staðgengill bæjarstjóra. Starfsmaður fundarins er Arndís Dögg Jónsdóttir. Fyrsta mál hjá okkur er viðauki við fjárhagsáætlun 2024, tillaga frá fundi nr. 1307 hjá bæjarráði en fundurinn var haldinn 16. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki viðauka 18 við fjárhagsáætlun Ísafjarðarbæjar 2024 vegna hækkuna á kjarasamningum við Kennarasamband Íslands en breytingarnar tóku gildi afturvirkt frá 1. júní 2024. Áhrif viðaukans á rekstrarniðurstöðu samstæðu Ísafjarðarbæjar er 0. Áhrif viðaukans á sveitasjóð A-hluta er 0 og er því rekstrarafgangur óbreyttur 185.800.000. Áhrif viðaukans á samantekin A- og B-hluta er 0 og er því rekstrarafgangur óbreyttur 738.700.000. Orðið er laust. Nanný, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, ég vil bara vekja athygli á því að þessar afturvirku leiðréttingar eru vegna þessar samningar kennara runnu út 1. júní, þannig að það er ekki verið afturvirka launahækkanir, heldur er verið að leiðrétta útrunnin samning frá 1. júní, en samningar eru ennþá í vinnslu hjá Kennarasambandinu og Samband íslenskra sveitarfélaga, þannig að við gætum átt von á einhverjum öðrum hækkunum á nýju ári. Þannig að þetta er ekki það gott og ég ætla líka að segja það mjög gott að við höfum haft þennan launapott, þannig að við getum brugðist við svona hækkunum á þess að það hafa áhrif á okkur og ég held að við höfum líka gert ráð fyrir því á næsta ári, en þannig að við skulum bara undirbúa okkur undir það að það gæti verið breytingar aftur á launum kennara. Takk. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Kristján, gjörðu svo vel. Já, forseti bæjarfulltrúar, bara svo ég skilji þetta alveg rétt, Nanný, það er að leiðrétta samninga þegar voru lausir miða við samninga á almennu markaði eða eigum við vona á þegar verið samið að það verið meira afturvirkt eftir það? Takk fyrir það og Nanný ætlar að svara því. Forseti bæjarfulltrúar, nú er erfitt að svara því nákvæmlega, þessi samningar eru ennþá í gangi en við getum átt von á einhverjum hækkunum, væntanlega ekki afturvirkum þar sem að það er einnig í umræðinni að breyta aðeins umgjörðinni, þannig ég gerir ráð fyrir að nýjir samningar sem að vonandi taka gildi þá 1. febrúar miðist við samninga frá áramótum. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki. Þá megi ég gefa mig merki að þau eru samþykkt þessu. Þetta er samþykkt með öllum handkvæðum. Þá eru komin í mál nr. 2 sem eru undanþágur verkfallsheimilda 2024. Tillaga frá fundi nr. 1307 hjá bæjarráði en fundurinn var haldinn 16. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki lista yfir þá starfsmenn sem ekki hafa verkfallsheimild með tilvísun til laga nr. 94 frá 1986 kjarasamning opinberra starfsmanna og önnur grein laga frá Númer 129 frá 2020 skrá yfir störf hjá sveitarfélögum sem heimild til verkfalls nær ekki til. Orðið er laust. Gylfi, gjörðu svo vel. Já, forseti bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur, ég vil bara rétt fylgja þessu úr hlaði. Þetta er kerfismál sem er hér sett í gegnum kerfi allra sveitarfélaga í kringum landið og vel flestra opinberra stofnana að mörg störf séu undanþegin heimild til verkfalls vegna þess að öryggiskröfur eða ýmislegt annað sé þess valdandi að það myndi stefna lífi eða eignum í hættu ef að viðkomandi færi í verkfall. Og þannig er raunar að marga þarna sem að mörgum þætti kannski stinga í stúf er til dæmis forstöðumenn ýmissa stofnana eru þarna inni þó að það sé engin starfsemi í húsunum til þess að vernda eignir ef að hitaveitulagnir springa eða ofnar eyðileggjast eða eitthvað slíkt, en það er ekki gert ráð fyrir að starfsemi sé að öðru leyti. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja taka máls? Svo er ekki. Þá megi ég gefa mig merki ef þau eru samþykkt þessum.
Þetta er samþykkt með öllum atkvæðum. Þá erum við komin í mál nr. 3 sem er endurskoðun reglna fjárhagsaðstöðu Ísafjarðarbæ. Tillaga frá fundi 483 hjá velferðarnefnd en fundur var haldinn 10. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki reglur fjárhagsaðstoð í Ísafjarðarbæ. Orðið er laust. Það var engin beðið orðið, þá megið gefa mér merki að þau eru samþykkt þessu. Þetta er samþykkt með öllum atkvæðum. Það var komin í 4. mál sem er móttaka flóttamanna. Tillaga frá fundi 483 hjá velferðarnefnd en fundurinn var haldinn 10. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki annan viðauka við þjónustusamning milli félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins og Ísafjarðarbæjar samræmda móttöku flóttafólks sem var undirritað 4. apríl 2024 en er að ræða viðbót við 6. grein samningsins. Orðið er laust. Það var engin beðið orðið, þannig að þá með ég gefa mér merki að þau eru samþykkt þessu. Þetta er samþykkt með öllum. Það var komin í 5. mál. Það er Brekka í Dýraferði, skógrækt, umsókn framkvæmdaleyfi. Tillaga frá fundi 643 hjá skipulags- og mannvirkjanefnd en fundurinn var haldinn 12. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki afturkalla framkvæmdaleyfi til landareiganda Brekku í Dýraferði en heimild var veitt á fundi 543 hjá bæjarstjórn 5. desember 2024. Þá skuli skipulags- og mannvirkjanefnd endurupptaka málið og veita upplýsingar til umsækjenda og tilkynna fyrirhuguða framkvæmd til skipulagsstofnunar til ákvörðunar matsskyldu. Það sem er að ræða nýræktun skóga á verndarsvæðum sem er óháð umfangi. Þar segja framkvæmdir sem eru umfangi undir viðmiðunarmörkum í flokki B en fyrirhugaðar á verndarsvæði í liðið samanber 3. lið annars töluliðar annars viðauka laga umhverfismat framkvæmda og áætluna. Orðið er laust undir þessum lið. Nanni, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, þetta var tekið fyrir á síðasta skipulagsnefndarfundi sem var einnig minn fyrsti fundur og áhugavert að fá strax svona mál í hendurnar sem að sýnir okkur það hversu umfangsmikil skipulagsmál geta verið og hversu gott er að rýna í alla og kanta og króka og kima skipulagslaga og eitthvað aðeins meira svo maður missi ekki af neinu. Þarna var sem sagt fundur nefndarinnar sem að þar á undan sem að tók ákvörðun að heimila þessa skógrækt og lagði það til bæjarstjórnar að það er gert. Viku síðar þá hittist bæjarstjórnar fundi og samþykkir þetta framkvæmdaleyfi. Í sömu viku berst bréf frá Skipulagsstofnun að bæjarstjórn sé óheimilt að veita þetta leyfi þar sem að Skipulagsstofnun þarf að veita umsögn áður en að framkvæmdaleyfi er veitt og það byggist á því sem að kom fram í þessum texta sem að forseti las hér áðan sem að var kannski frekar flókin en Brekka í Dýrafirði er á verndarsvæði og þess vegna gilda önnur lög heldur en aðeins þau lög sem að fjalla stærð skógræktarinnar og umfangið er lítið þannig að starfsmenn skipulagssviðs okkar töldu að það þyrfti ekki að leita ráðgjafar hjá Skipulagsstofnunar en þeim sást yfir að þetta væri líka á verndarsvæði. Og þess vegna tókum við þetta fyrir aftur á fundinum með bréfi frá Skipulagsstofnun þar sem að Skipulagsstofnun segir að okkur sé ekki heimilt að gefa framkvæmdaleyfi fyrir að þeir eru búnir að veita umsögnum það hvort að þessi skógrækt eigi að fara í matsskyldu eða ekki. Og það sem þarf að gera er að við þá afturköllum leyfið, sviðsstjóri er búin að hafa samband við hlutaðeigandi og einnig formaður skipulagsnefndar og tilkynna þeim að hér sé ekki neina breytingu að ræða á ákvörðun bæjarstjórnar eða skipulagsnefndar, heldur þurfum við bara að fara eftir þessum lögum og sviðsstjóri er svo ráðgjafandi ásamt starfsmanni Skipulagsstofnunar það hvað umsækjandi þarf að gera til þess að
að koma þess í ferli og svo þegar nauðsynleg gögn liggja fyrir frá skipulagsstofnun þá munum við bara taka máli upp á nýju og eins og ég segi það ekki neinn breyting á ákvörðun skipulagsnefndar og vonandi ekki á ákvörðun bæjarstjórnar að heimila þetta heldur þurfum við bara að fara eftir þessum reglum. Takk. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Jóhann Birgir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, aðrir tilheyrendur. Ég ætla að vera sammála starfsmönnum skipulags, tæknideildar, eða hvað maður kalla, sem sagt upphaflega að veita þetta leyfi. Sem sagt það sem að forseti fór svo vel með áðan, liður í öðrum tölulið annars viðauka. Hann fjallar þetta, það er sem sagt verndarsvæði. Þetta eru þá náttúruminjar eða náttúruminjaskrá og þeir telja að þetta falli undir það sem að eflaust gerir því að og ég vil nú kenna hennu opinbera svolítið þetta líka því að þeir fela náttúruminjaskrána svo vel að það er mjög erfitt að finna hana og það væri nú gott að hafa kortasjá sem sýnir þetta í þessum nútíma en sem sagt, þegar maður er nú búin að leita að náttúruminjaskrá og fyrir að leita eftir þessu þá er þetta á náttúruminjaskrá númer 311 og er skaginn milli Arnarfjarðar og Dýrafjarðar. Þetta sem sagt stendur hérna skýrt og greinilega allur skaginn utan ræktas lands og þéttbýlis ásamt löndum Hrafnseyrar, Gljúfurár í Arnarfirði. Og ég hnýti einmitt við þetta utan ræktasland og þéttbýlis og á .is getur nú sýnt ykkur þetta svolítið. Þetta er ræktað land. Þetta er bara þak í lúpínu. Þannig að ég líti á það sem ræktað land. Svo ef maður nú skoða líka aðalskipulag okkar sem á nú að vera okkar biblía í þessu þá er þetta nú vissulega þar merkt á náttúruminjaskrá en allur skaginn eða sem stór hluti skagans er merktur á Hverfisverndarsvæði og ef maður les sem sagt markmiðin í aðalskipulaginu ég ætla að sjá sér búin tína þið núna Þetta fyrir að koma, já. Þetta er ákvæði hverfisvernd og að þá sem sagt segir sem sagt að hverfisverndin eigi ekki við þar sem að er landbúnaðarsvæði og þetta er merkt sem landbúnaðarsvæði á aðalskipulagi og sem sagt það eru ríkar heimildir á landbúnaðarsvæði. Þannig að ég legg til að við séum ekkert að hlusta á þessa ágætu ábendingu frá Skipulagsstofnun og við tökum þetta bara og samþykjum þetta og segjum þeim bara að lesa náttúruminjaskrána aðeins betur og það er mín tillaga að koma með breytingatillögu við tillögu forseta að bæjarstjórn standi við fyrir samþykkt sína og samþykkja skógrækt í Dýrafirði, Brekku. Ertu að biðja það? Nei, ég spila með henni sem ég var það. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Þetta er mikið nýju gögnum sem maður er að leggja hérna fram sem að Forseti ætlar að leggja til spá fundar hlé. Já, það er ekki bara. Ertu búin
Þá byrjum við aftur og nú ætlum við að bera upp breytingartillögu. Já, við komum tilbaka 17:30 og nú ætlum við að bera upp til aðkvæða breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins. Þeim er gefið með merkið eru samþykk henni. Það er engin. Viljið þið lesa hann upp? Að þið Birkir fór, ok. Þá Sjálfstæðisflokkurinn leggur fram breytingartillögu við tillögu skipulags- og mannvirkjanefndar að afturkalla ekki framkvæmdaleyfi til skógræktar á þeim forsendum að svæðið er á landbúnaðarsvæði og á náttúruminjaskrá segir skaginn milli Arnarfjarðar og Dýrafjarðar, Þingeyjarhreppi, vestur Ísafjarðarsýslu. Allur skaginn utan rækta lands og þéttbýlissvæði er á ræktuðu landi. Svona er breytingartillagan. Þannig að þá berum við hana upp. Þið megið gefa merkið að þau eru samþykk henni og það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins Jóhann Birkir og Steinunn sem eru samþykk því. Þeir sem eru á móti það er Kristín, Guðmundur, Nanný, Gylfi og Magnús. Og þeir sem sitja hjá eru Kristján og Elisabeth. Komið hjá ykkur. Þá höldum við áfram. Árið komin í 7. mál. Nei, já, þá þarf ég að fyrirgefa. Þá þurfum við að bera upp. Já, orðið Nanný ætlar að koma upp. Forseti bæjarfulltrúa til þess að árétta og benda á í tillögu Sjálfstæðisflokksins kemur fram að svæðið sé á landbúnaðarsvæði en í umsóknum framkvæmdaleyfi frá framkvæmdarhafa er skýrt tekið fram að meginhluti svæðinsins er vissulega skilgreint sem landbúnaðarland og í samkvæmt skipulagi telst skógrækt til landbúnaðar en efsti hluti svæðinsins er á aðalskipulagi skilgreint sem hverfisverndarsvæði. Samkvæmt aðalskipulagi er aðeins heimilt að gróðsetja plöntur og náttúrulegri flóru svæðisins á hverfisverndarsvæðum og verður þar eingöngu að ræða gistna birkigróðursetningu. Þannig að framkvæmdarhafi er kunnugt að hluta landsins er á hverfisverndarsvæði og að samtali mínu við hana þá skildum fullvel að það þyrfti að fara eftir þeim lögum sem gilda hverfisverndarsvæði og er tilbúin til að fara í þá aðgerð. Takk. Þá ætla ég að lesa upprunalegu tillöguna. Það er tillaga frá fundi 643 hjá skipulags- og mannvirkjanefnd en fundurinn haldinn 12. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki afturkalla framkvæmdaleyfi til landareiganda Brekku í Dýrafirði. Heimildin var veitt á fundi 543 hjá bæjarstjórn þann 5. desember 2024. Þá skuli skipulags- og mannvirkjanefnd endur upptaka málið og veita upplýsingar til umsækjenda tilkynna fyrirhugaða framkvæmd til skipulagsstofnunar til ákvörðunar matsskyldu. Það sem er að ræða nýræktun skóga á verndarsvæðum sem er óháð umfangi, þar að segja framkvæmdir sem eru umfangi undir viðmiðunarmörkum í flokki B en fyrirhugað á verndarsvæði samanber lið III, lið 2 annars viðauka laga umhverfismat framkvæmda og áætlana. Þá megið gefa merki að þau samþykkt þessari tillögu. Og þeir sem eru á móti, það er enginn á móti og það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem sitja hjá. Þá höldum við áfram. Það var það 7. mál. Eyrargata 3 á Ísafirði, umsókn endurnýjun á lóðaleigusamning.
Tillaga frá fundi 643 hjá skipulags- og mannvirkjanefnd en fundurum var haldinn 12. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki lóðalegu samning við Eyrargötu 3 á Ísafirði. Orðið er laust. Það er engin beðið orðið, þá megið þið gefa mér merki þið eru þessu samþykkt. Þetta er samþykkt með öllum atkvæðum. Það er komin í 7. mál, það er gatnagerð á Þingeyri, fráveitulögn og tenging hreinsistöðar. Tillaga frá fundi 643 hjá skipulags- og mannvirkjanefnd en fundur var haldinn 12. desember 2024 að bæjarstjórn samþykki að heimila stofnun lóðar undir hreinsistöð á Þingeyri við Hafnarstræti 26. Orðið er laust. Það var engin beðið orðið þannig að þá megi gefa mér merki ef þið eru þessu samþykk. Þetta er samþykkt með öllum atkvæðum. Þá erum við komin í fundagerðir og við byrjum á fundagerð bæjarráðs. Lögð fram til kynningar fundagerð fundar 1306 hjá bæjarráði en fundurinn var haldinn 9. desember 2024. Fundagerðin er í 7 liðum. Orðið er laust. Það er engin boðið orðið, þá er þessi fundagerð lögð fram. Þá er lögð fram til kynningar fundagerð frá fundi 1307 hjá bæjarráði en fundurinn var haldinn 16. desember og er fundagerðin í 11 liðum. Orðið er laust. Gylfi, gjörðu svo vel. Já, forseti bæði fulltrúar og aðrir tilheyrendur. Hér á þessum fundi var eitt mál sem ég vil aðeins vekja máls á. Það er liður 3 þar sem ég þarf nú að passa að fara ekki út fyrir það sem að má segja í heyranda hljóði vegna viðskiptahagsmuna en í stuttumáli er það þannig að við fengum bréf, við erum það eru 9 mánuðir síðan að við gerðum samning við N1 kaup á raforku fyrir bæinn og fengum svo tilkynningu talsvert skarpa hækkun, meiri hækkun heldur en að við töldum að við gætum kynnt á þess að fara bara hreinlega út fyrir útboðsskilmálana. Þannig að við ákváðum að samþykkja ekki hækkunina og nú er það þá undir fyrirtækinu komið og hefur til mánaðarloka og ársloka til þess að taka það ákvörðun hvort að þau halda því verði sem að þau buðu eða ella segja samningnum upp. Og þá svo sem eigum við þá að hættu að þurfa að fara í annað útboð og lendi í því að borga ennþá meira en það er alltaf ákveðin veðmál sem við þurfum að fara og við sjáum að fréttum að raforkan er að hækka mjög skart þannig að við gætum enda á að tapa á þessu að samþykkja eitthvað þessa hækkun en ég held að okkur hafi ekki verið stætt á að gera það. Það eru bara svona klassískir, það eru í svona samningum er heimil til þess að hækka eitthvað smávægilega en það eru líka kovenantar að það megi ekki bjóða mjög lágt í eitthvað að hækka svo á samningstímanum til þess að komast inn á samningin og reyna svo að vinna það upp á seinni hluta samningana. Þannig að já, þetta var mikil umræða þetta, ég held að þetta sé rétt niðurstaða þó að þetta sé að ýmsu leyti óvissu för samt. Takk fyrir þetta, eru fleiri sem að vilja taka til máls. Svo er ekki, þá er þessi fundagerð lögð fram. Þá eru komin í fundagerð Hafnarstjórnar, lögð fram til kynningar fundagerð nr. 257 af fundi Hafnarstjórnar en fundur var haldinn 17. desember og fundagerðin er í 4 liðum. Orðið er laust. Kristján, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar og aðrir. Það er nú ekki hægt að hafa hann að fund allt og stuttan þegar fólk er búið að koma hérna allarlega úr Dýrafirði. Við þurfum að lengja hann aðeins. Sérstaklega er að koma væntanlega sín fyrsta fund allavega síðan ég byrjaði í bæjarstjórn. En þannig Hafnarstjórn er meðal annars tekið fyrir erindi frá skútueigendum, sýndi ykkur aðstöðumynd þar. Ég kom nú aðalega bara upp til þess að því að við erum bæði með formann Hafnarstjórnar og formann skipulags- og mannvirkjanefndarinnar hér áður fyrir nokkrum vikum síðan var verið að tala aðra bryggju fyrir smábáta eigendur sem myndi jafnvel vera hérna á pollinum. Það var tekið fyrir skip og mann hvernig mögulega aðkoma á nýr vegur á pollinum verður og annað slíkt. Það kom erindi á skipulags- og mannvirkjanefndarfund síðast frá íbúa varðandi hvernig
aðkoman að þessu væri og annað slíkt. Nú miðbæjar skipulagið í gangi, einhvern tíma var gerð pollskýrsla. Ég bara svona spáði hvort að þessar tvær nefndir og aðrir og hvernig við gerum þetta þannig að verði sómaði þessu þannig að fólk verði ánægt hvort að það þurfi ekki að taka höfnina, smábátahöfnina eins og hún núna og skemmtibátaiðnaðinn þar og þessa umræðu með pollin og þessu skútueigendur og þessa smábátaeigendur og hvernig við ætlum að hafa pollin í framtíðinni, hvernig við náum utanum þetta allt og hvort að við þurfum ekki að fá aðkomu bara einhverja fleiri að þessu. Það rosalega margir sem á skoðun á þessu, ég vil bara spá í hvernig við getum vandað okkur þannig að sem flestir verði ánægðir með þetta því að það virðist vera eitthvað skör í þessu núna, bryggjur eru að orðna lélegar öðrum megin og það eitthvað svona alls konar í gangi, þannig að ég bara velta þessu upp hvernig við eigum að gera þetta og hvernig við eigum að hugsa þetta, þannig að það verði sómað þessu. Takk. Takk fyrir það, Gylfi beðum orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Ég sammála Kristjáni að það sé mikilvægt að stoppa sirka núna. Við höfum verið að undirbúa þetta mál á bæði hafnarmegin út af þessu smábátalagi og aðstöðu fyrir skúturnar. Við höfum verið að skoða ýmsar sviðsmyndir pollsmegin út af miðbæjarskipulaginu og höfum verið að afla gagna frá vegagerðinni, höfum verið að kalla eftir því. Það þarf líka að skoða þetta í tengslu við útrásir úr skólpinu og svo þurfum við líka að passa að við séum bara með stóru myndina, að við séum bara velta fyrir okkur hvað við viljum hafa, hvort við viljum hafa Úlfar Ágústsson vildi nú hafa upphafsstöð Kláfsins niðri við sjávarmál á sínum tíma. Það nú ekki gert ráð fyrir því lengur en við þurfum líka að taka stóru myndina. Það sem að gera það aðeins flóknara að vöxtur og uppbygging húsa hefur ekki verið með þeim hraða að það megi gera ráð fyrir að þó að nýtt land sé brotið eða búið til að það byggist upp strax, þannig að við viljum heldur ekki búa til eitthvað stórt sár af óbyggðu landi sem óbyggt í 20 ár og við eigum ýmsar lóðir sem eru að fara að losna, þannig að þetta er flókið mál. Ég held að við ættum bara strax á nýju ári að kalla saman einhvern hóp, einhvern fund með íbúum þar sem að við sýnum hvað við erum búin að vera að skoða í höfninni, á hafnarsvæðinu, þar sem við sýnum hvað við höfum verið að skoða hér, þar sem að við rifjum upp hvað skrifað var í pollskýrslunni. Jóhann Birgir held ég að hafi verið meðal höfunda þar, þó að hún sé nú orðin dálítið gömul sú skýrsla, þá held ég að sé ýmislegt að það hægt að læra því og ég held að við ættum aðeins að staldra núna við. Á sama tíma verðum við að passa okkur að þetta má ekki verða allt og stórt, við verðum að klára þetta, við getum ekki látið, við verðum á einhvern, við erum að bíða með byggingarlóðir vegna þess að við vildum skoða þetta í stóra samhenginu. Ef við stækkum samhengið endalaust, þannig að við getum ekki fara að úthluta landsbankaplaninu eða einhverju annarri lóð vegna þess að við þurfum að skoða hver eru framtíðarskipan skemmtiskipa móttöku eftir 30 ár. Þá erum við farin að gera okkur þetta aðeins of erfitt. Þannig að já, við verðum að gera eitthvað núna í janúar, verðum að halda eitthvað fund en finna passlegt jafnvægi milli þess að horfa á stóru myndina en að gleyma okkur ekki því og loka þessu. Það eru líka bara mál um það að færa bílastæðin í aðastrætinu og laga yfirborð vega fram hjá Edinborgarhúsinu. Það hangir allt á því að við þurfum að klára miðbæjarskipulagið og það er alveg handónýtt að vera í 3-4 ára fasa með það til viðbótar við það sem við höfum verið að bíða. Þannig að þetta er dálítið vandamál vegna þess að þau sjónarmið sem eru um að skoða þetta allt skoða stóru myndina, þau eru líka góð. Ég vil svo líka, það er annað mál sem að Hafnarstjórnin fjallaði það eru mögulegur 35 milljónum króna bakreikningur vegna þess að pollar voru ekki settir á höfnina. Skip var með bókskrúfuna í gangi heilan dag og saug allan sandinn undan þekjunni og hún seig og það eru 35 milljónir, takk fyrir pent.
ég fekk ekki séð af minnisblaði hafnarstjóra hver bæri ábyrgðin á þessu, hver ætti að borga þetta. Þannig að ég vil varpa því til formanns hafnarstjórnar eða einhvers annars sem að kann að þekkja það. Hvernig kostnaðarskiptingu við viðgerðir og niðursetningu polla verður háttað. Ég ætla bara að fá að nýta með aðstöðuna og svara því að það var ekki rætt á þessu fundi varðandi kostnaðinn. Þetta var bara fljótleg yfirferð frá Vegagerðinni þessi 3 mál sem að út af standa, en það er klárlega eitthvað sem þarf að funda Þá höldum við áfram, eru fleiri sem vilja taka til máls? Það er Jóhann, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, það er bara aðeins varðandi lið 2 í þessu að það var rætt á þessum fundi að það er mjög einfalt að setja þessa bryggju niður á þessum stað sem hún var teiknuð. Það er mjög auðvelt að færa hana, þannig að ef að kemur upp betri tillaga síðar, þá er það ekkert mál. Það er enga framkvæmdir, þetta er allt á floti og ankir í sjónum, þannig að það er ekkert mál að færa. Það er engar framkvæmdir í landi. Og svo fékk ég svar þarna við fyrirspurn minni með þessa blessuðu höfn okkar og mér finnst óeðlilegt ef að hafnarsjóður þarf að borga mikið í þessum viðgerðum, því að það er nú ansi mörg atriði þarna sem er búið að vera laga og bæta og gera, og ég held að við ættum bara hreinlega að óska eftir að fá fundargerðir inn til okkar og þá hafnarstjórn, verkfundargerðir, það sem er bara að fara í gegnum þetta, því að þetta er bara verkefni sem þarf að læra af. Og blessa húsið okkar sem við byggum þarna, það er of lítið, svo það sem er tekið fram, rafmagnstaflan kemst ekki inn í það. Þannig að þetta er nú bara svona eitt af þessum sorgluðu framkvæmdum þarna ásamt þessu stóra viðgerðarmáli. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja koma upp undir þessari fundargerð? Svo er ekki, þá er hún lögð fram. Þá eru komin í fundargerð skipulags- og mannvirkjanefndar, lögð fram til kynningar fundargerð frá fundi 643 hjá skipulags- og mannvirkjanefnd. Fundurinn var haldinn 12. desember og er fundargerðin í 12 liðum. Orðið er laust. Það var engin beðið orðið, þá er þessi fundargerð lögð fram og þá eru komin í fundargerð velferðarnefndar frá fundi 483 en fundurinn var haldinn 10. desember og er fundargerðin í 2 liðum. Orðið er laust. Það var engin beðið orðið, þá er þessi fundargerð lögð fram. Þá er þessum síðasta bæjarstjórnarfundi ársins lokið. Ég minni ykkur á að næsti fundur er 16. janúar. Óska ykkur gleðilegra jóla og segi þessu fundi slitið.